Anong kuy Supatan. kaiba tuig Supatan. may maraag Inertan. maray ng Ay, aliwagin. anong kumbaran mo Napulian. may milagrot ay madam niya maganggana Klasik ay ka. na ibabaga Anong sarap? walay ibaga Walay ibagada. dekreto labang Sekreto yung labang ko no. ay ibabaga Amoy papag niya. piano at Dansa. kakayo dyan alapurot yan piano at ibaga malapirang tantis muso Tabulong.